Ā tēnā rā tātou katoa. Kei te tata haere te whakamutunga o tēnei wiki, arā, ko te wiki o te reo Māori. Nō reira, me titiro anō tātou ki ngā kōrero kua akongia e tātou mai i te tīmatanga o tēnei wiki ki tēnei rā. Kātahi ka akongia e tātou ētahi kōrero hou. Nō reira, āta whakarongo, āta titiro, akongia ngā kōrero, ā, ākina te reo. Wetiweti ana, mean, wicked. Ho, wetiweti ana! Bro! Whiua te pōro, throw the ball. Jackassies! Whiua te pōro! Waimarie. Lucky. Oh look! $1. Waimarie! Yeah. Kei te wātea a. So and so is free or available. Yo, hey, can you help me some calc, bro? Nah, my bro. Kei te wātea a Max. Oh, sweet as. Yo, Max, you're good at calc, eh? Yeah. Karawhiua. Give it heaps, give it all you got. Toru. Karawhiua, karawhiua! Tau kē! Awesome! Oh, tau kē! Ētahi kōrero hou. Some new phrases to learn. Moumou ana. Caught. Nabbed. Oh, free laptop. Momo ana! Ei! Ui! E, moumou ana! Patua! Hit it! Patua! Pūrere ana te oma, ran like a flash. Whiu, pūrere ana te oma. Yeah! Oh, look at Pūrere ana te oma! Pūrere ana te oma! Patua! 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 Hit it, boys! Ā, tēnā anō tātou katoa. Kei te pouri haere taku manawa nā te mea ko tēnei te whakamutunga o tēnei wiki, arā te wiki o te reo Māori. Hoi anō, ahakoa ko tēnei te whakamutunga, ka taea tonu e tātou te reo te ako, ka taea tonu e tātou te reo te kōrero. Ā, koirā taku wero atu ki a koutou, ākongia te reo, kōrero te reo, ā, e ai ki te whakataukī, kia rere te reo, Kia tika te reo, kia Māori te reo. Nō reira, kia pai te wiki, kia pai te marama, ā, ākina te reo.